بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Musiɓɓe julɓe, hanki en wi'uno en waɗay ɗoo anndintingol farillaaji julde ɗin, ko ɗi 14. Kono tawde tableau on ɗoo ko jeetati heƴata ɗoo, haray ko ɗum faalaɗen anndintingol farilla arano on, premier jo on, ko alqiyaamu ma al qudrati. Al qiyaamu ma al qudrati. Alqiyaamu ma al qudrati. Daragol wondugol e wawugol. Ɗum ɗoo ko farilla. Go'o. Farilla ɗimmo on ka julde, wa takbiratul ihrami. Habbiraango harminirgo ngo. Deuxième. Wa takbiratul ihrami, habbiraango harminirgo ngo. Tataɓun ɗun, wa qira'atul fatihati, janngugol simoore Fatiha. Troisième on, wa qira'atul fatihati, janngugol Fatiha on. Nayaɓo on, warruku'u, arugol ka koppi. Farilla nayaɓo on ko arugol ka koppi. Warruku'u. Farilla jowaɓo on, wal i'tidalu ba'dar ruku'i. Nde on tigi feppondirta ɓaawo ɓantagol makko ka rukuu, hara naa ɓantagol tun yaha ka sujuudu. Si on tigi wi'i, "Sami Allahu liman hamida," o dartaaki ɗon, o waɗi du'aa, du'aa ɗo waɗeede on, maa azkar, du'aa ɗo waɗeede on, o wi'i tun, "Sami Allahu liman hamida," o yahi direct Allahu akbar ka sujuud, haray o accii farilla, haray julde makko nden bonii. Ɗon ko yo en wattan yila. Sixième on, was sujuudu, sujjirgol alal a'daa'i as-sab'ati. Nde on tigi sujjirta tere ɗen jeɗɗi. Was sujuudu, nde on tigi sujjirta alal a'daa'i, tere makko al-sab'ati, jeɗɗi. Kinal ngal, tiinde nden, newe ɗen ɗiɗi, koppi ɗin nder kolli koyɗi gori ɗin. Jeɗɗaɓo on, war rafu'u minhu, ɓantagol ɓaawo on tigi yahi ka rukuu. Ɗun ɗon kadi ko farilla. A waawataa argol ka rukuu tun kontinaa ɗon, ko maa ɓantoɗaa. Jeetataɓun ɗun, huitième on, wal jalasatu bayna sajadatayni, ko on tigi jooɗotoo hakkunde sujuudeeji ɗen ɗiɗi. Ɗen anndi si en arii ka sujuude, en wi'i, "Allahu akbar, subhaana rabbiyal a'la," en jottoto. Si yahiten ka deuxième sujuudu, ngol jooɗagol ɗon ko farilla. A waawataa wi'ugol, "Subhaana rabbiyal a'la," tun ɓantoɗaa. Faamike? Inam faamike. Haray wi'uɗen farillaaji ɗin ko ɗi 14, kono ɗoo ko jeetati taho winnduɗen. Premier jo on, alqiyaamu ma al qudrati. Deuxième jo on, wa takbiratul ihram. Troisième jo on, wa qira'atul fatihati. Quatrième jo on, war ruku'u. Cinquième jo on, wal i'tidalu ba'da ruku'i. Sixième jo on, was sujudu alal a'da'i sab'ati. Septième jo on, war rafu'u minhu. Huitième jo on, wal jalasatu bayna sajadatayn. Haray non kala accuɗo ko wi'etee kon farilla ka julde, o artiray nden darnde ɗon, o sujjoya, si o salminii, o sujjoya sujuudeeji ɗiɗi. Kala accuɗo farilla, o artiray nden darnde ɗon, o sujjoya sujuudeeji ɗiɗi. Faamike? Kala accuɗo farilla ka julde, o artiray nden darnde, si o salminii haa o gaynii, o sujjitoya sujuudeeji ɗiɗi ba'da salam. Farilla arano on ka julde mo lanndike ma ko honɗun? Alqiyaamu ma al qudrati, ko daragol wondugol e wawgol. Ɗun ɗoo woni premier farilla on. Hino ari non kadi E riwaayaaji goo ko annuyagol ngol, annuyee on, kono ka tartiib, hono karamokooɓe winndiri non. E ndee deftere men ɗoo, Ad-Duruusul Muhimma li Ammatil Umma li Cheikh Bun Baz, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, no Nelaaɗo juuliraynoo non. Kanko karamokoojo on ko o waɗani en premier ɗon, ko alqiyaamu ma'al qudrati. Ko ɗo woni premier farilla on. Si goɗɗo lanndike ma, ene ko honɗum woni premier farilla ka julde men? Ko daragol wondugol e wawgol. So on tigi waawataa daraade, o jooɗo. Deuxième on non ko honɗum? Wa takbiratul ihram, habbiraango harminirgol ngon. Ko fii honɗum ngo wi'anaa habbiraango? Ko fii honɗum ngo wi'anaa habbiraango harminirgol? Sabu si a wi'ii Allahu Akbar, hannde kadi a wi'ataa accu, jooɗo, a wowlataa si wonaa ko yowondiri ka julde. Deuxième farilla on, wa takbiratul ihram, habbiraango harminirgol ngon. Troisième on, ka farillaaji, wa qira'atul fatihati, ko janngugol simoore Fatiha nden. Quatrième on, war ruku'u, ko aɗugol ngol ka koppi. Cinquième on, wal i'tidalu ba'da ruku'i, ko feppondirgol ɓaawo on tigi ɓantagol ka ruku. Woɓɓe wi'ay tun, "Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar," direct yaha ka sujud. Ɗum ɗon ko faljere sabu ɓe accii rukun. Sixième on, wa sujudu alal a'da'i sab'ati, ko nde on tigi kadi sujjirta tere ɗen jeɗɗi, kinal ngal, tiinde nden, nder newe kolli, nder newe ɗen, e nder hordu, hondu ngorgu ndun, ndu fewta yeeso, hara naa yo ndu fewtu ka ɓaawo, ndu fewta ka qibla. Si on tigi non sujji, tawa ko tiinde nden tun meemi kinal ngal, haray o accii ko wi'etee farilla, sabu kinal ngal no jeyaa e tere jeɗɗi ɗen. Tiinde nden e kinal ngal go'o, ɗiɗi kan, tiinde nden go'o, kinal ngal ɗiɗi, newe ɗen ɗiɗi, jeego, tiinde nden e kinal ngal konti go'o, newe ɗen ɗiɗi, tati, koppi ɗin ɗiɗi, jowi, nder kolli koyɗe ɗin jeɗɗi. Kinal ngal e tiinde nden ko gootun konta. Si tawii a sujjii tun, tiinde nden accii kinal ngal, haray a accii rukun. Ko en wattan ila, sabu buy sujjirayno. Wassujuudu, jeegaɓo ɓun ɗun, wassujuudu ko sujjirgol alal a'daa'i, e dow tere, as-sab'ati, jeɗɗi, ɗe wowluɗen ɗoo ɗen. Ko honɗe woni ɗen tere jeɗɗi? Ko kinal ngal e tiinde nden, maa tiinde nden e kinal ngal, e newe ɗen ɗiɗi, e koppi ɗin ɗiɗi, e nder kolli koyɗe gori ɗin. Jeɗɗaɓun ɗun, war raf'u minhu, ɓantagol nde ari ka ruku. Argol ka ruku ko farilla. Honno argol ka ruku, en yewtoyay ɗun ɗon ɲaawoore mun. Kono ɓantagol ka ruku'u ko farilla. Jeetataɓun ɗun, wal jalasatu, jooɗagol, bayna sajadatayni, hakkunde sujuudeeji ɗen ɗiɗi. Faamike? Alla taw hara faamike. Haray ko ɗii ɗoo woni farillaaji ɗi wonɗen e fuɗɗorde ɗin ɗiɗi taho taho. Farilla julde on ko ɗi 14. Alqiyaamu ma'al qudrati, daragol wondugol e wawgol, wa takbiratul ihram, e habbiraango harminirgol ngon, woni wi'ugol Allahu akbar, wa qira'atul fatihati, e janngugol simoore Fatiha, war ruku'u, e arugol ka koppi, wal i'tidalu ba'da ruku'i, e feppondirgol, daroo feppa bel, ɓaawo ɓantagol ka ruku. Wassujuudu, e sujjirgol, alal a'da'i sab'ati, tere ɗen jeɗɗi. War raf'u minhu, e ɓantagol ka ari ka sujuudu, maa ka ruku. Wal jalasatu, jooɗagol kadi, bayna sajadatayni, hakkunde sujuudeeji ɗin ɗiɗi. En kontinay jeego luttuɗi ɗin, inshallah, hara ɗen tori jamaa on yo ɓe partagean en vidéoji ɗin, kafen baraaji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.